Тедеты Пармен Василы фырт. Райгуырд 1921 азы. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. 1942 азы ацыд фронтмӕ. 1942 азы дӕсӕм июлы ӕфсӕддон арт бакодта. Сырх ӕфсады службӕ кодта 1946 азмӕ. Демобилизацигонд ӕрцыд 1946 азы дыууындыккӕгӕм октябры. Амард 1983 азы. Йӕ фыдыфыд Тедеты Василы фырт Парбины тыххӕй дзуры ӕртыккаг класс юрист Тедеты Шутайы чызг Ланӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕйы хайады прокурор. Ирыстоны зын ссарӕн у, хӕст кӕй хӕдзармӕ нӕ бахоста, ахӕм бинонтӕ. Ахӕм хӕдзӕрттӕй сӕ иу уыд мӕ фыдыфыды хӕдзар. Мӕ фыдыфыд Тедеты Пармен Василийы фырт райгуырди Знауыры районы Пичижины хъӕуы. Хъыгагӕн, сидзӕрӕй хъомыл кодта, гыццылӕй ӕнӕмадӕй баззад. 1942 азы йӕ хистӕр ӕфсымӕр Тедеты Алексеимӕ ацыдысты фсадмӕ. Мӕ фыдыфыд уыд хуымӕтӕг салдат, цыдӕр ӕгуыстаг сгуыхтдзинӕдтӕ не вдыста, фӕлӕ уый дӕр иннӕтау хуымӕтӕджы ӕххӕст кодта йӕ хӕс Фыдыбӕстӕйы раз. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕ уый дӕр хӕсты хабӕрттыл дзурын нӕ уарзта. Уымӕн уый сси сӕрмагонд трагеди. Ӕрмӕст ма йӕ зӕрдыл лӕууыд, фӕстаг хатт йӕ хистӕр ӕфсымӕр Алексийы куы федта, уыцы хабар. Ӕвӕццӕгӕн ын уыцы мысинӕгтӕ ӕххуыс кодтой зианы рыстӕн. Мӕ фыдыфыдӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр Тедеты Алекси фронтӕй нал сыздӕхт. Абон дӕр бӕрӕг нӕу, удгасӕй аирвӕзт ӕви фӕмард. Уыцы хабӕртты зонӕг не стӕм. Хӕсты фӕуды фӕстӕ мӕ фыдыфыд дарддӕр службӕ кодта ӕфсады, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр 1946 азы рыздӕхт сӕхимӕ, йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Ракуырдта Джиоты Дусяйы, фӕзынд сын цот, дыууӕ фырты ӕмӕ цыппар чызгы. Куыста мӕ фыдыфыд колхозы, фӕлӕ уӕззау цард ӕмӕ хъысмӕт сӕхи зонынхъом фесты. Йе нӕниздзинад февзӕр ӕмӕ 1943 азы йӕ цардӕй ахицӕн. Ӕз кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдтӕн мӕ фыдыфыдӕй, хистӕр фӕлтӕрӕй, лӕгӕй-лӕгмӕ йемӕ зонгӕ чи уыд, кӕй хъӕбул хъӕбул дӕн, уый-иу куы базыдтой, уӕд-иу йӕ кой ӕдзухдӕр кодтой, куыд ӕгъдауджын, фӕлмӕнзӕрдӕ, хӕларзӕрдӕ, куыд хорз адӕймаг, ӕрмӕстдӕр ахӕм ныхӕстӕ. Сӕрыстыр дӕн, ахӕм фыдыфыд мын кӕй уыд, уымӕй. Йӕ ном цӕрдзӕн ӕдзух.